Öncelikle hoş geldiniz. Bugünün konusu trafikte korna çalmak neye mal olabilir? Az çok tahmin edebileceğiniz üzere Türkiye trafiğinde kısa bir korna veya kısa bir bakışma laf dalaşına, kavgaya hatta ölüme bile sebep olabilir. İnternette veri ararken bu yıl kaç kişinin korna kavgası yüzünden öldüğünü bulamadım. Fakat ekrandaki görsele baktığımızda sadece bir gün içerisindeki haberlerden durumun ne kadar kötü olduğunu anlayabiliyoruz. Peki neden basit bir korna yüzünden kavga ederiz? Aslında genellikle kavganın sebebi yalnızca korna değildir. Ana sebep günün stresi ve trafiğin sıkışıklığıdır. Özellikle son dönemlerde yaşanan olaylar ve siyaset gibi etkenler de önemlidir. Hatta verileri göre havanın sıcaklığının normalden fazla olması bile kavgaları çoğaltabiliyor. Sonuca baktığımızda kısa bir korna veya kısa bir bakışma bir tarafı hapse, diğer tarafı ise yasa mahkum edebiliyor. Bu tarz durumlarda biraz daha sabırlı olmalıyız. Çünkü ehliyet almanın çok kolay olduğu bir ülkede yaşıyor ve bunun da tabii ki bazı sonuçları oluyor. Tabii ki siz kendinizi her ne kadar geliştirirseniz geliştirin, sonuç olarak trafikte elinizden bir şeyin gelmeyeceği durumlar olabiliyor. Sadece o gün eğlenmek için makas atan biri tarafından öldürülebilirsiniz. Ekrandaki gibi. Burada aslında önemli olan ihtimali en aza düşürmek. Kendi yapacağımızı yaptığımızda zaten trafik bizim için birazcık daha güvenli hale gelecektir. Örneğin karşınızdaki biri hata yaptığında camı açıp bağırmak, küfür etmek yerine görmezden gelerek veya sakince tartışarak bunu halledebilirsiniz. Sonuçta amacımız haklı çıkmak değil de trafikte hayatta kalmak olmalı. Özellikle motorcuların bu tarz durumlarda daha sakin olmaları gerekiyor. Tabi genelde bunun tam tersi olur. Çünkü motorcu o anda adrenalin seviyesinin yüksekliğinden dolayı mantıklı düşünemez ve olaylara yüksek derecede tepkiler verir. Bu konu hakkındaki fikirlerim bunlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Podcastlere yeni başladığım için bu konuda biraz bilgisizim. Yorumlara eleştirilerinizi bekliyorum.